Hello. Yes. Kwani? Ndasera mama kaini. Taswera bwino. Ezikomo kwambiri. Ndimafuna ndikudziwitseni kuti foni yatheka. Ndiye kuti masales ayambika mawa. Komano pambuyo poti ndafotokozeranso nawo sayedike kuti foni yatheka. Ana? Ayedike wamkulu wa agriculture. Chabwino. Aona kuti kukhala kwabwino kuti mbali ya Lilongwe West Ndandilentsiriza. Igulu yamba mawa. Mende lachitatu ndilachina. Mawa ndilachiwiri lachitatu. Lachitatu lachinayi masiku awiri. Zimezula kuti mawa ubwera anthu 100, chiwiri so ubwera so anthu 100. Nde ulakagula anthu 100 choncho agaba iwowo basalangizi nkuona mene mayendera ngati mene apangira last time ngati mene amagula azanu awuku. Amagula motani. Awuku fereza atabwera ninafotokozera ayediki anawuza azilangizi anakauza mafumu ma section awo mafumu anapita anthu amene ayenera kuti abwere kugula fertilizer analemba mayina pa list. Analemba ni ndani? Alangizi analemba ndi mafumu abapatsira alangizi. Analemba mafumu kupasira alangizi. Komatu azilangizi ati kumapangika chinyengo ndiye simafuna kuti akhale ujeni kwambiri iyayi. Chifukwa abwana anu anena kale abwana anu akulu osati edit anatipeza mmene mukubati pasira ya phone. Koma mwini wake wankulu wakumene kuja amene akapita kwa Gangata anandiuza kuti ndisamve kuti azilangizi ndamene akumachososo mafetereza mmafoni. Nesi ndikufuna ndimve kuti mulitaiti iwaja namene akumalowesa anthu awo. Niyeno ineyo ndionesesa kuti anthu anga akakhala pomwepo agulibe 100 yo pasatuluke wina aliyense akankulusa sikawinisidwa chifukwa Gangata asunaye wavuta. Nde mundivesele. Panthawi imene limagulitsa fertilizer kusaidi ya azanuyo linagulitsa bwino azilangizi anabweretsa mayina listi yomene anawapatsa mafumu tinkaitana list manager anthu ankalowa moti mutakhala zoti muna mwapita dera limenelo ukafunsa kuti zinthu zinayenda bwanji au fotokozani kuti zinayenda bwinobwino sipanalowe chinengo china chilichonse anthu amene anagula fertilizer ndi mayina amene mafumu anapereka. Chifukwa list ije kangopezeka zoti afika pansika ife ndimayitenga ngwira na mayina aja nkulowetsa anthu amene mafumu awatumiza kuti agule fertilizer. Anthu agula fertilizer amanyamuka nkumapita. So ababa nde kuti alangiza akatipatsa mayina malista amene mafumu awapatsa ine ndikayitana mayina aja anthu amene onda amene azikalowa nkati kuti akagula fertilizer. Inetu choyamba musanayambe kugulisa ndikakhala pomwepo ndikaonelere zimene mumapanga kuyambirira. Izowe mukunenazo nzanzanga ine sikhasira wakumeneko ine khasira wa munomo ndiye ndikuyeneka ndikapanga chifukwa kwa munthu kuja kumatuluka nzovuta. Ndiye ine ndifuna ndikakhale pomwepo mmene bwana wanu wanenera komanso mmene bwana wanga wanenera amene ali minister wanena kuti ndikakhale pomwepo ndikaonesese kuti anthu agula safuna kuti pamveke china chake. Ndiye ine ndikakhalapo ndi anthu anga achipani kuti akaonesese zonsezo akakhale mboni yanga. Ndi anthu anu achipani mukakhalapo koma ndikukhulupiriranso kuti nthawi imene tinakumana kuyambira kaja kachiwiri inunso munalipompo pa nthawi imene timapanga malamulo amenewo. Suti ndatenga malamulo amenewo mupangire enawo despite ine ndikupanga ndinanena kuti payazilowa ndi komiti yakumene kukuchokera anthuko. Ndiye ifeyo anthu athu akhalepo komiti imachokera kuchipani ndi mafumu akumeneko. Ndi amene abwere pamenepo tichita point mfumu ndi anthu akumene amene atchulidwewo akhale pamenepo aonesese chifukwa chimadedwa ndi chipani kuti chipani chakuti chimapanga zakuti. Chifukwa nanena kuti pansika pakhala kuti papangika chipani ngati mene munenera kuti mbuyo amanena kuti chimadedwa ndi chipani chakuti kuti amatenga anthu ndi achipani. Chifukwa nthawi imene timakambirana kumene kuja tinagwirizana inunso munalipompo tinagwirizana kuti pansika sipopezeka wachipani komiti ya chipani komanso sipopezekanso komiti ya mafumu. Ubwino wake auso mwachitaso bwino achipani wafika apapa
amene akakhale kumene kwapangidwa point ndi bwanayo chifukwa fetereza yakubwera muzina loti bwana akupusha ne apapa ndikukumvali koma sindikufuna kuti wina andilamulire ngati ndine khasala ineyo khasala mwina akedera ndamene ndikuyeneka ndilamulire anthu ndiye kuti zipezeke kuti munthu akupanga za maganizo ake sizitheka foni yayo imakatika kubwera tachita kuyuza kapena achita kuyuza gangata tengana anthu amukapase foni ndiye sipafunika kuti pachiruke zochita koma anthu agule mwabwinobwino tagwira lifoni muzimva makondishoni amene akupeza ineyo zimene nayimbira foni sikuyoti yakakhala hello ehe ndenkhani mmene makambirana nawo ndionena kuti mawa kugulidwa fetereza anthu ochokera constituency ya Lilongwe West Mtandire Ntsiriza motengera ndi alangizi komanso aediki agawire katundu kudera la kumeneko lachinayi chimodzimodzi sakayitumizira anthu 100 then tikabweranso kumene nayambira kugulisa ndetu kosakagulakonso masiku awiri kenako tikabweranso kuntandire ndiri zimene noti kuntandire asachi tikabweranso kulilongwe West Mtandire Ntsiriza ndekuti mukhala ngati mwagula masiku atatu matumba amene ali 600 300 pamene so wazanu ndekuti akhala kuti agula ku matumba 200 ngati 200 400 pamene kwanuku ndekuti mugula 300 ndekuti ngati 600 fetereza akhala kuti watani wata akabweranso next time kuti wabweranso ndekuti tikaonanso tengera ndimene katundu abwerere ogawa ndimenenso aediki ndinafotokozera ndimene anandifotokozeranso kuti zimene adisiza kuti motani mwachonchomo ncholinga chotizira mwisako chikose tisapezeke kuti mwina tayamwisa kumodzi chifukwa bewo litakhala tayamwisa kumodzi ndekuti mwayidziwikire mbali ina anthu atani akhumudwa nde nkhani imene ndinayimbira foni ndinayimbira nkhani imeneyo kuti mawa toyambugulitsa tigulitsa mawa ndi lachinayi mbali yauku ndekuti Friday ndi Saturday mbali yauku Sunday ngati tikasegule nsika ndi tikamalizitsa maseozi ndi mbali ya Lilongwe West Mtandire. Tadiga nikae. Poka milioncho. Eya. Ero. Eya. Ari na poka mvena bwana. Tadiga nikaya ino. Ngati kumfusa mu. Ari nana bwana ukanengo abanda. Abanda sana nene zimenezo chifukwa iwo adanduza kuti katundu akabwera oyenera ogawa amagawa ndaediki potengera kuti iwo audziwa kuti kumeneko kunalembedwa anthu angati utengera ndi masection amene ali nawo ndaediki ine katundu akabwera ndimeso nakuza nthawi ija kuti katundu wabwera mungati ndimauza aediki kuti aediki agawe utengera ndi masection amene ali nawo katunduso amene ali nayo ndi amene ali na zimenezo nda aediki akudera kwanu kuno. Okay, kodi mukati aediki ninda? Wamkulu wa agriculture. Ndiye amene wanena? Ero na amene wanena? Eya. Kumene kwa maudindo rupa malopa pamene pa inena akaunda rula kwa akaunda pa chimuniziwa. Ndikudziwa nchifukwa ndayimba foni ndikudziwitsana anthu makudziwitsani mbali yanuyo kuti mukamatumiza anthu nderi mutumiza anthu tengera ndimene agawira katundu mene ayenera ayende ndimene katundu anabwerera. Katundu amene yoyo kululo kusagula. Yesi atira kumbali yatadile limtiliza. Akululo kusagula kululo kwa kugula kwa muzu akugula kwa pajeni akugula kwa muzu akugula kubuli. Akugula kululoko mafaleza uyu faleza menobera kumene koyo ni wakuno kuntandire nimtsiriza aolirawo na MCP komiti ya MCP ija sidati pamene popo ndiye bafuna muchotse komiti ya MCP pabwere komiti ya chipani cha TPP apo B tauza panda wamene akuyang'ana region matepo kuno amene tauza ndipo so tauza kale dzulo ngani tinabwera ife kwa muzu kwesida kwesi tapeza kwa nyamara awiri achilendo wache wavarukuzazo ndikuvani iweyo kugwitsa ntchito anthu a MCP komiti pamenepo mukanikata kuthetsa cholinga choti DPP igwere komiti ya MCP igwire imeneyo
mafumu haijamanena kurai komiti zikachoka kudera zimene zija ndizosathandiza yayi ADPP aliko position sada alipa komiti pa jenipo ayi padalibe ndiye inuyo mwambe mwatetsa komiti apamene popo sofareza akumajenga kosagula ayi fa kugula kubuli akugula pamene popo mugulitsa fereza anthu amenewo ndiye mtandire marumba ngati ni 1000 mtandire igula marumba 500 mtsiriza 500 basi tathana pamene komiti yonse ichoke muichotse komiti yo inuyo mukapandulero komiti yo ndiye rauza apandawo fa banda urembera nawo kale amatili kale nyepa nyamata awiri abwere pachigoneka apa pabwezo fananiza ndiye achipanda kuti mayimbira foni apanda samayankha khanga talibize kofesipo ndiye anyamata urasiya pompo iweyo sidakupeze ndiye komiti imene ikuyendetsa zimenezo ndiye MCP ichoke komitiyo tuleo ndifeyo ndakuvani ndekuti limene likulamula dziko lino ni DPP CMCP ayi MCP chidacho idatha ndiye maa amene alipo nyakuti auditi yomwe auze kuti fataleza atagula naku mtandire ni mtsiriza mtandire kwa marumba 500 mtsiriza 500 basi nkhani yatha uyo azibwerayo ndiye tizidulirana chabwino komanso komiti ichoke ithe komiti injakongeresi iweyo wauze mautani nawo ngati uluchita mantha tapatsa auditiyo ngati unawo ayankifeyo ineyo mwina ndikukozeni pamenepo ineyo sindiyimira chipani chilichonse ndipemba ineyo ayi fereza kwa chipani kwa chipani cha DPP ndiye chobweretsa fereza amene ndauza sizulu fereza ngwa gangara abwana anu anena dzulo kuti fereza amene amabwera pamene pamakeza ngati atumizira gangara nomwe niyo mupanga laini makakuthatha kumajenga chabwino ndeli ndafotokozere afotokozera amene asomayimbira apanda munene kuti tankhula mawu anankhula ndine akaunda mwauze choncho ndeli ndayimbire saedi kuti fetereza ndafotokozere imene mwagawiramu kuti nawo sangapezeke zoti ayimba foni awayi osatiza fereza utanena kuti adabwera mu dzina la gangata pamene popo ndiye inuyo kumene kwakombea kangutenga mafoni aja nomakaunika kumajengako cholinga kuna kuti sagule chilichonse fereza mwauze kuti marumba 500 mtandire 500 mtsiriza basi agawa moteromo ndiye ngati pafuko komanso ali komiti iyi imene ili pano ithe ni yakongeresi imene ikugwira chilo DPP lero chakwera adachoka adapita ukasiya ndiye akomiti onse opite ukasiya mwauze choncho adachatenga wake chakwera fereza pamene paja adapita naye murambo gulitseniwo heja sidapange kampeni ichi sidavote mavoti adachotsa fereza chakwera adapita amene ngwa chipani ndiye komitiyo ichoke imeneyo komitiyo ichoke simuifunaso ichoke yakuba imeneyo bani chilichonse mayunisa amene ndikuyimbira wandi anga sakampani chimene pachapereka 2000 amaidzulo unaika mayunisi chimenemo iyi ndi foni yanga mayunisi anu ndagulira foni yanutu iyo kadasiya yankhalima bwanako chabwino ndekuti ukala uzobwanako kulambireni ndakubvani iweyo ulubvizana na anthu aMCP akumajengako